lebih 1 jam lagi, kapal penumpang Sinabung akan tiba di Pelabuhan Makassar.